chi eto. Croeso i wasanaeth arall. Ydych chi'n barod I gael stori o'r Beibl? Da iawn. Ydych chi'n barod I gwrdd â Doug hefyd? Da iawn. Dyma fe te. Hello, Doug. Oh, Mr. Coleman. Dwi'n lai'n thonu cerdd yn tendroedd I tatsi'r tyddl tink. Ond dwi'n tri o ffeindio rhywle sy'n gwerthu cardia penblwydd. Doug, mae llawer o siopau yn gwerthu cardia penblwydd. Siopau? Doug, ble o'i ti wedi bod yn chwilio? Y lle chwarae ti ddas, yr osod drenau, yn ddyddygdda, deintydd, gorsedd heddlu. O, Doug, dylai ti drio siop, dwi'n meddwl. O, OK. Dwi na I ddechrau gyda gringrosa te. Gringrosa? Siop lysiau? Pam? Wel, gobeithio yn ogystal â cherdyn, dwi'n gallu tynnu anreg hefyd. Ah, ie, yeah, dwi'n gweld bwnchyn o rawn wen, rhywfaint o mefus, rhywbeth fel ni, ie? Yeah? No, bresych. Bresych? Pam? Ydy pad sy'n hoffi bresych? Dwi ddim yn gwybod. Ond mae hi'n gallu gwneud drechdan gyda jam a chwstard. OK, ond dwi ddim yn credu bydd y siop lysiau yn gwerthu cardiau. Oh, dwi ddim yn gwybod beth I wneud nawr. Rydyn yn gwerthu cardiau. Y siop bapurau? Archfarchnad? Siop gardiau? Siop gardiau? O'i siop sy'n gwerthu dylon cardiau? Os! O, dwi'n mynd I ddynd I un o'r rhain I te. Ond, o oh dear, o! Oh. Beth sy'n bod nawr? Wel, os maen nhw'n gwerthu dylon cardiau, fydden nhw ddim yn gwerthu dresych. Wel, yn ein stori heddiw, mae'n y berson sy'n angen help. A sy'n edrych yn y lle anghawir amdano fe. Ond mae rai eraill sy'n barod i'w helpu fe. Mae'n stori heddiw am y dyn yma. Mae e o'r enw Naaman. Ie, yeah, Naaman. Mae Naaman yn bilwr cryf. Dwi'n siŵr bod ganddo fe lawer o fedalau draws ei frest. Mae Naaman yn bennaeth byddin Syria. Mae byddin Syria wedi mynd I Israel a wedi mynd â llawer o bobl oddi wrth Israel a dod â nhw I Syria. Mae un ohonyn nhw yn ddech. Dwi'r Beibl ddim yn dweud beth yw ei henw. Dwi'n mynd I alw hi Lily. Mae Lily yn was. Gwas graig Naaman. Nawr, mae gan Naaman broblem. Mae smotiau wedi dechrau ymddangos ar ei groen. Mae gan Naaman glefyd. Clefyd gwael o'r enw y gwahanglwyf. Leprosy. Yn amser Naaman, dyw hi ddim yn bosib gwella y gwahanglwyf. Wel, mae Lily yn poeni am Naaman ac eisiau ei weld e wella. Mae Lily yn gwybod hefyd bod na brothwyd yn Israel o'r enw Eliseis. Cofia na, Eliseis. Felly mae Lily yn penderfynu gwneud rhywbeth I helpu Naaman. Mae hi'n dweud wrth ei meistres sy'n dweud wrth Naaman amdano fe. Heb Lily, fyddai Naaman ddim yn gwybod bod na rhywun sy'n gallu helpu. Wel, mae Naaman yn mynd gyda llawer o arian I Joram, brenin Israel. Mae brenin Naaman, o'r enw Ben-Hadad, wedi anfon Naaman gyda llythyr I frenin Joram. Mae llythyr yn dweud, Anwyl Brenin Joram, dyma Naaman,
Please gwellwch e o ei wahanglwyf. Oddi wrth Brenin Ben Hadad. Wel, mae Brenin Joram yn torri ei ddillad. Ydw i'n ddew sy'n gallu gwella pobl o'i clefydau? Ac roedd e'n grac iawn. Oedd Naaman yn fod i fynd at Frenin Joram? Oedd ti'n gallu cofio pwy ddwedodd Lili wrth Naaman i fynd ato? Ie, Eliseis. Nid y Brenin. Os oes problem gyda ni, rhaid i ni fynd at y person cawir i helpu ni. Os rydyn ni'n sal, rhaid i ni fynd at y doctor. Os mae rhywun yn ein bwlio ni, rhaid i ni fynd at athro neu athrawes neu riant. Mae'r Beibl yn dweud bod Duw eisiau helpu ni hefyd. Mae eisiau stopio ni deimlo'n ddrwg ar y tu fewn. Felly, mae eisiau i ni fynd ato fe a dweud bod e'n flin dy ni am yr holl bethau rydyn ni wedi gwneud yn anghawir a derbyn ei gariad a bod yn ffrindiau gyda fe. Ac i bwy bynnag sy'n credu yn Iesu a wedi gofyn i Iesu fod yn ffrindiau gyda fe, mae'n addo bod gyda ni. Trwy'r amser, rydyn ni'n gallu gweddio, siarad â fe, ac mae'n addo helpu ni. Ta beth, mae un o'r gweision yn clywed am yr hyn sydd wedi digwydd a dweud wrth Eliseis amdano. Mae Eliseis yn anfon neges at Frenin Joram i anfon Naaman ato fe. Felly, mae Naaman yn mynd i ffeindio tŷ Eliseis. Pan mae'n cyrraedd, mae Eliseis yn anfon gwas mas at Naaman gyda neges iddo. Ewch i ewch i dy hunan, saith gwaith yn afon i'r ddonen, meddai, a byddwch chi'n cael eich iachau. Wel, nawr mae Naaman yn grac. Dwi ddim eisiau gylchu'n afon i'r ddonen. Mae'r afonydd yn Sirion lot well na'r i'r ddonen. Roeddwn i eisiau Eliseis ddod lawr roi ddwylo arna i a iachau fi. A mae Naaman ar fyn fynd nôl ar ei geffyl a reidio adre pan mae un o'i weision yn dweud Naaman! Tasai Eliseis wedi dweud i wneud rhywbeth anodd fel nofio gyda siarcod, fasa ti wedi wneud e? Wrth gwrs, dwi'n filwr, cryf a hyderus. Wel, pam fydda ti ddim yn gwneud rhywbeth syml te? Chymo beth? Mae pobl yn gallu bod fel hynny hefyd. Mae Dew eisiau maddau iddyn nhw, rhoi heddwch, llawenydd a chariad iddyn nhw. Ac wedi gwahodd iddyn nhw ddod ato fe, ond maen nhw'n dweud na. Na, dwi eisiau gwneud yr hyn o'r rydw i eisiau gwneud. A dydyn nhw ddim yn fodlon siarad â Dew na gofyn am ei help. Nôl i'r stori, mae Naaman yn meddwl, Well i mi wneud yr hyn a ddwedodd Eliseis, ond dwi ddim yn meddwl bydd hi'n gweithio. Felly, dyma Naaman yn mynd lawr i afon i'r ddonyn a gylchu ei hunan yn y dŵr. Unwaith, psh! Dwywaith, psh! Tair gwaith, psh! Peder gwaith, psh! Pum gwaith, psh! Chwech, psh! Hwmf! Dyw e ddim yn gweithio. Ond, sawl tro oedd e'n fod i olchi?
Yeah, saith. Mae Naaman yn golchi unwaith eto. A tro hyn, dyma wen mawr yn dod draws i wyneb. Roedd e wedi cael ei iachau. Mae Naaman yn moli Dew. Waw! Rwy ti'n bendigedig! Ti'n gweld, pan benderfynodd Naaman ddilyn cynllun Dew, troiodd popeth mas yn dda iawn. Ac wrth gwrs, mae Dew wedi defnyddio sawl bobl i helpu Naaman. Ydych chi'n gallu cofio pwy oedden nhw? Eliseis? Gwas Eliseis? Gwas Brenin Joram? Gwraig Naaman? Ac wrth gwrs, roedd hi'n dechrau gyda Lili bod yn ddewr. Gobeithio bod Naaman yn mynd nôl at Lili a dweud diolch iddi hi hefyd. Mr Coleman, mae cael help yn anodd os dydych chi ddim yn gwybod pwy oeddyn. Odi, mae'n gallu bod yn anodd. Ond mae llawer o bobl o gwmpas sy'n gallu dweud wrthyn ni ble i fynd ar gyfer y help rydyn ni angen. Ffrindiau, athrawon, brodyr, chwiorydd, rieni, mae pawb yn gallu helpu rhywun. Pwy ydw i'n gallu helpu? Pwy ydyn ni'n gallu helpu? Ie, yeah. Ffrindiau, athrawon, brodyr, chwiorydd, rieni, pawb rydyn ni'n gallu helpu, unrhyw un sy'n angen help. Os oes rhywun gyda phroblem, neu sy'n trio wneud rhywbeth a rydyn ni'n meddwl byddwn ni'n gallu helpu, gallwn ni gynnig i helpu, neu awgrymu rhywun sy'n gallu. Ond, ddeddos, os dydych chi ddim yn gallu helpu? Wel, yn bersonol, dwi'n hoffi cynnig i weddio drostyn nhw a gofyn i Dduw helpu nhw. Dduw yw'r person gorau i ofyn am help. Allwn ni weddio nawr te? Gallwn. Gawn ni weddio. Aglwydd Dduw. Diolch bod ti'n poeni amdano ni ac eisiau i ni ddod at y ti i gael help. Helpa ein ffrindiau, ein hysgol ac ein teuluoedd. Rwy ti'n caru nhw i gyd. Helpa ni i ofalu amdano nhw a bod yn barod i helpu nhw. Amen. Amen. A diolch am wylio'r fideo ymuno yn y gwasanaeth heddiw. Gwelai chi yn fuan. Hwyl fawr. Hwyl fawr.